Alasan. Dhinèng sadhâjâna udzur-udzur sholat, itsnani panèka duwâ'. Apa artèna udzur, dârâ? Makabudi bhâjâng dâri bâktona. Sè dimaghelâ ro' dhusa. Ngartè? Apaan sè duwâ'? An-naumu, sèttong tèdung. Orèng mon tèdung, pas lo' abhâjâng, arè sè lo' abhâjâng è bâktona lo' dhusa. Kèng wajib serraèn. Sè monyèna Nabi, "Falyusalliha idza dzakaraha." Mon orèng lo' asholat, wajib serraèn. Sabâb apa bhâi? Sabâb ènthèng, sabâb lo' ènthèng, sengaja, lo' sengaja, mon lo' abhâjâng, wajib serraèn. Coma satèya mon sabâb tèdung, maka ghellâ' lo' dhusa è dâlem lo' abhâjângan è dâlem bâkto. Kalabân sarat tèdung sabellunna adzan. Bâdâ orèng tèdung kol 11 dhâggi'. Terros lo' jâgâ sampè' marè adzan asar. Dâremma kèna ta' dhusa sè lo' abhâjâng dhuhur è bâktona, namong wajib serraè dhuhur mon enga' dhâggi', mon la jâgâ. Bân ènga'è, amma tèdung marè adzan, bâdâ orèng marè adzan asarèn, marè adzan dhuhur tèdung, marè adzan sobbhu tèdung, marè adzan maghrib tèdung, marè adzan isya tèdung, ghi' lo' abhâjâng. Materros ta' ngèdhing, ta' ngèdhing sampè' adâ' bâktona bhâjâng, dâremma arè dhusa. Sè lo' abhâjâng dhusa, ngartè? Sè lo' abhâjâng è bâktona. Bân ènga'è, dhusa sè ta' termaso' dhusa palèng rajâ, makalowar bhâjâng dâri bâktona. Ènga'è dârâ kakè sibuk bi' apa bhâi, sibuk bi' apa bhâi, bhâjâng rè prioritasaghi neng kaodi'ân kakè. Sibuk bi' lako, sibuk bi' kasab, sibuk bi' ngambâ' hajjiyân, sibuk bi' apa polè, mantan, sibuk bi' apa bhâi, bhâjâng rè mardhung, ngartè? Dhâbuna ulama, orèng rè mon lo' abhâjâng sengaja, orèng rè mon abhâjâng tanpa alasan sè duwâ' sè bhâkal èsebbhut, arè nya'-bânnya'na ulama, faqad kafara jihara. Temen kafir, kalowar dâri Islam rang-terrangan. Arè nya'-bânnya'na ulama ngarè dhâbuna. Artèna tinggal bhâjâng karna sengka, karna sengka. Nya'-bânnya'na ulama arè kafir, kalowar dâri Islam. Sabâgiyân kènè' dâri ulama, termaso' Imam Syafi'i, tembuwâghi jhâ' lo' kafir mon kèng sengka. Artè kafir nè'mat nyamana. Kèng dhusa hokomma. Bân orèng rèya mon lo' abhâjâng karna sengka, arè wajib, wajabat istitabatuhu, wajib dâ' orèng, dâ' bhârengnga, dâ' kalowargana, dâ' tatangghâna, wajib nyoro, ayo abhâjâng, ayo atobhât. Ayo abhâjâng, wajib atobhât. Dâri kè pamarènta, wajib nyoro dâ' orèng soro abhâjâng karna sengka. La dhâggi' mon lo' ghellem abhâjâng, orèng lo' abhâjâng rè wajib patè'è secara hokom Islam. Sadhâjâna ulama ittifaq rè, dârâ. Sadhâjâna ulama, ketika abhâjâng dhuhur lo' abhâjâng sampè' adzan maghrib, dhuhur sampè' adzan maghrib, arè wajib patè'è mon lo' ghellem abhâjâng. Amma abhâjâng asar, arè ghân soro pamata arè. Bhâjâng asar lo' endâ', èsoro lo' endâ', arè pas pamarènta menegakkan syariat Islam, wajib patè'è sampè' adzan maghrib. Amma maghrib sampè' adzan sobbhu. Dhâddhi makè adzan isya jhâ' andi', ajhâk. Ajhâk pon tetep lo' endâ' sampè' sobbhu, mon abhânta hokomma, ya wajib patè, dârâ. Karna orèng lo' abhâjâng tarikus sholati termaso' orèng sè lo' molja mongghu syariat. Ta' bâdâ ghairul muhtarami sittatun. Tarikus sholat tidak ada. Arè ngèn, amma bhâjâng sobbhu lo' ghellem, arè sampè' ombâr mata arè. Bâdâ orèng lo' bhâjâng sobbhu, abâ' jâgâ ngèdhing, èsoro lo' endâ', èsoro lo' endâ' bi' pamarènta. Arè lakona pamarènta la, ya. Bâri' lakona ko' bi' kakè, pas matè'è orèng lo' abhâjâng, ta' ollè. Pamarènta sè wajib nega'aghi hokom rèya. Adâ' èngghi bhâjâng Jum'at, sampè' atakbir lo' ghellem entar ka Jum'at, wajib patè'è. Mènana orèng lo' abhâjâng rè adâ' règhâna. Lo' molja. Molja'an kaju neng romana. Mon kaju èrosak, dhunnya rè mon èrosak haram hokom, andi' pèssè bhendhem, andi' pèssè sebbit, andi' kaju èobbhâr, padahal ghi' bisa èangghuy, andi' bhârâng botol-botol sè èrosak, arè haram, idha'atul amwal nyamana. Arapa? Karna bhârâng rè arghâ mongghu Islam, bhârâng molja. Tapè orèng lo' abhâjâng adâ' arghâna. Ketika lo' endâ' èsoro atobhât. Coma sè èpatè'è, qutila haddan, temen ulama. Èpatè'è dâlem kabâdâ'ân, ya had secara Islam. Dhâddhi hokomma tetep Islam, madhab Syafi'i, ro, dârâ. Bhendhem neng pakobhurân Islam, pandi'in, bhâjângaghin. Laèn bi' orèng lo' abhâjâng karna andi' kayakinan bhâjâng lo' wajib. Bâdâ orèng bhâjâng ta' osa, cokop mengheningkan, cokop mèkkèr, cokop dzikir, arè mortad. Arè mortad wajib patèn mon lo' endâ' atobhât, dâlem kabâdâ'ân mortad. Lo' ollè bhendhem neng kobhur orèng Islam, lo' ollè pandi'in, lo' ollè buntu', lo' ollè bhâjângaghin. Arè orèng palèng ta' molja. Artè, jhubâ'ân bi' orèng kafir asli. Arapa? Karna ghellâ' mortad kalowar dâri Islam. La, enga' dâ' tèdung, artè dârâ èngèn la, mon tèdung sabellumma adzan, pas lo' nyapo' bhâjâng sampè' dâ' asar, sampè' dâ' isya di maghrib, sabellumma maghrib tèdung sampè' isya. Arè lo' dhusa sè lo' abhâjâng maghrib, karna ghellâ' udur alasanna tèdung. Kor tèdung sabellumma adzan. Bâdâ orèng tèdung di kol 3 malem, kol 12, terros lo' nyapo' sobbhu sampè' ombâr matahari. Arè lo' dhusa. Sè lo' abhâjâng sobbhu lo' dhusa. Kèng apa karna kèng arèya wajib serraèn. Arapa? Tèdung sabellumma adzan. Artè, la enga' polè dâ' ghellâ' sènga', oh, arè lo' dhusa karna lo' arapa? Ayo la tèdung. Bhendher hokomma fakè lo' dhusa. Tapè arè dampa' dâ' ka apa, dâ' ka jembhâr kakè, dâ' ka tennangnga kakè adampa'. Togghâl orèng tèdung sabellumma ombâr matahari, sènga' mon sobbhu jhâ' tèdung. Marè bhâjâng sobbhu, yo. Jhâ' tèdung polè sampè' ombâr matahari. Mon tèdungnga, mon kèng cè' ngantoga, ajhâlân ghâllu, ajhâlân. Dhâggi' ombâr matahari tèdung dhâggi'. Mon kèng cè' ngantoga. Mon bisa ghi' bhâghus, ghi' lagghu jhâ' tèdung. Kanjeng Nabi, "Burika li ummati fi bukurihim." Ommaddhâ Kanjeng Nabi rè èberri' kaberkahan bi' Allah Ta'ala neng bâkto lagghu nga' satèya, yâ. Èdu'um rejekkèna bi' malaèkat, èbâbânnya', kecuali sè tèdung. Ama sè tèdung, rejekkèna ècabut bi' malaèkat. Artè, sanajjhân soghi lowara, karna rejekkè rè bânnè namong dhunnya, rejekkè rè akhlak, rejekkè rè hidayat, tamaso' rejekkè jembhâr atè. Dhâddhi orèng mon tèdungan marè sobbhu, mostè bâdâ rejekkè kacabut dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngèn, jhâ' tèdungan marè sobbhu, apa karna lo' andi' rejekkè, otabâ makè andi' adâ' berkana. Arè sobbhu, dâ' iyâ kèya jhâ' tèdungan sabellum maghrib, èkaropèk dâdâ, ta' bâdâ asar, jo. Marè asar tèdung, arè goris ghilâ. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man nama ba'dal asri fakhtulisa aqluhu, fala yalumanna illa nafsahu." Pasèra orèng sè tèdung marè asar, pas pèkkèr abâ' lo' nyaman. Pèkkèr abâ' bingong, ukhtilisa aqluhu, rè abâ' sèdheng sakonè'. Cam-nyacam, abhânta lo' teratur, pèkkèran lo' stabil. Bi' Kanjeng Nabi sènga' la, jhâ' manglo sapa. "Fala yalumanna illa nafsah," jhâ' manglo kecuali abâ' dhibi'. Arapa? Sabâb tèdung marè asar. Dhâbuna ulama, marè asar rèya du'um rejekkè batin, batin. Mon ghi' lagghu, secara umum, rejekkè batin, rejekkè bhâdhân lowar, èkasehat, èkajembhâr. Kè mon asar lebbi terarah dâ' rejekkè batin è dâlem. Terro khusyu', terro jembhâr, terro ghenteng atèna, para' maghrib jhâ' tèdung. Artèna dzikir mon bisa. Nomer dua. Sè nomer tello' neng hadis Kanjeng Nabi Muhammad, "Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakrahu an-nauma qabla al-isya'i wal haditha ba'daha." Kanjeng Nabi lo' sokan, Kanjeng Nabi lo' kasokan tèdung sabellum isya, maghrib. Èantara maghrib jhâ' bân isya pas tèdung, Kanjeng Nabi lo' kasokan. Dhâddhi Kanjeng Nabi lo' kasokan ngobrol marè isya, kecuali è dâlem bhârâng bhâghus, masalah èlmo, ngajhi. Amma dun-candon biyasa, angowan marè isya dhuli sarèn, dhuli tèdung, lesso bi' alako, lesso bi' rèya. Kecuali ta'-bânta' è dâlem kabhâghusân. Artè, dhâbuna ulama, mon tèdungan marè maghrib, èkawaris bingong akalla. Artè, lo' bârâ-bârâng bingong, parembhâghân lo' ètemmo bârâ' tèmor. Arè maghrib kennèng ètèdung bi' kakè. Tello' tempat jhâ' tèdung èntar. Marè sobbhu, sabellum maghrib, bân marè maghrib. Tello' tempat. Empa' tempat pasaè kakè. Dâlem empa' tempat rèya, marè sobbhu sampè' ombâr matahari, dzikir. Otabâ alari kakè sambi adzikir, asapowan sambi adzikir. Arapa? Arè bâkto barokah. Tong marè sobbhu sampè' ombâr matahari. Duwâ' konèng bârâ' sampè' sorop matahari. 15 mennit sabellum adzan maghrib, arè dzikir. Arè rejekkè batin, kahoso'an, katennangan, kajembhârân, kasèpa'an dâdâ, bersè dâri panyakèt atè, dhi sakennengngan. Nomer tello', èantara maghrib bân isya. Arè neng dzikir, sè nèko TV, sè nèko maèn HP, marè maghrib bân isya. Napa lo' aibâdâ, neng-enneng mèngkem. Artè, neng-enneng mèngkem. Nomor empa', sebelum adzan sobbhu, setengah jam sebelum adzan sobbhu, yo, mon bisa kakè abhâjâng dua raka'at, jadi sakenna buka labângnga Pangèran. Sapa sè terro hajat, sapa sè terro sapora, sapa sè bingong, sapa bi' Allah Ta'ala èsadhiyâi. Empa' tempat dijaga. Abâli polè ka kètab, udzur sè lo' dhusa makodi bhâjâng dâri bâktona, nomor tong karna tèdung sabellunna adzan. Wan nisyanu bân loppa. Sè nomor dua kaloppaè. Napa kaloppaè sè abhâjâng? Ha? Bâdâ orèng lo' enga' sama sakalè. Sangadhân asar takerjhât, adhu, ko' lo' abhâjâng. Lo' dhusa sè lo' abhâjâng dhuhur è bâktona. Ngartè? Kèng serraè bhâjâng dhuhur, ya. Amma kakè kèng sibuk, terro. Ngartè bunten? Kèng sibuk, alako apa dhin manja, alako apa dhin ngambâ orèng, alako apa dhin mantan, alako apa kèna drakora, sibuk bi' kasa, pas lo' abhâjâng, arè dhusa. Arè dhusa. Mèlana pajhâu dâri kalakowan sè majhâuwaghi dâri Pangèranna. Pajhâu dâri kalakowan apa bhâi terro sè magagalkaghi abhâjâng è bâktona. Berarti lako lo' jhudhu kakè. Nyarè lako laèn. Ha? Sè bisa abhâjâng tennang, bisa, apa nyamana, bâdâ bâkto untuk ibadah. Sarè lako macem arèya. Sanajjhân hasèl lo' bânnya' tongghâl orèng sè lo' abhâjâng. Artè, èngèn-èngèn, mon kèrèn aghellâ' mèrang ibadah khusus abhâjâng, angwan la alako, atina alako è ma-roma bhâi terro. Karna ko' dhin kakè bânnè dhunnya malolo, ko' dhin kakè sampè' ka akhèrat. Dua kalakowan, tong tèdung, dua loppa. Faslun, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, panèka sèttong fasal. Minal wajibatil qalbiyati al-imanu billah. Panèka satengnga dâri kawâjibhân sè bângsa atè, al-imanu billahi, dhinèng iman dâ' Allah Ta'ala. Dâri adâ' kètab Sulam rè terro abhânta kawâjibhân sè bângsa bhâdhân lowar, awudu, abhâjâng, adus, najis, soccè, awalè, masalah juwâl, masalah bellè, masalah berjamaah, rè dâri adâ'. La satèya rè molaè maso' dâ' kawâjibhân lakona atè. Ibadah rè duwâ', bâdâ ibadah bhâdhân, ha, ibadahna bhâdhân, bhâdhân lowar, abhâjâng, apasa, azakat, ahajji, aumroh, maca Qur'an, bân salaènna. Bâdâ ibadah rè lakona atè. Ikhlas, iman, tawadhu, awalè bân salaèn. Kamma bhâghus ibadahna atè bân ibadahna bhâdhân makè padâ wâjib, padâ wâjib. Kèng kamma bhâghus, bhâghusân ibadahna atè. Iman rè kèna dina. Taqwa, at-taqwa hahuna, dhâbuna Rasulullah. Taqwa rè kennengnga è atè. Ngartè? Mon ibadah atè palèng bhâghus iman bân katakwaan. Mon ibadah bhâdhân lowar palèng bhâghus apa? Bhâjâng sè lèma' bâkto. Tapè ibadahna bhâdhân bân ibadahna atè kemma saè, kemma ghântheng, kemma molja nilai è ajunanna Allah, ghânthengan ibadah atè mon padâ ètèmbhâng. Wa'-duwâ' padâ wâjib sè wâjib, wa'-duwâ' padâ sonnat sè sonnat. Artè, apa ibadah kawâjibhân atè sè partama? Al-imanu billah, parcajâ jâ' Allah Ta'ala rè bâdâ, parcajâ jâ' Allah Ta'ala Pangèran, parcajâ dâ' sadhâjâna bhârâng sè dâteng dâri Allah. Bi' Allah Ta'ala sènga' bâdâ sowarghâ, parcajâ. Bi' Allah Ta'ala sènga' bâdâ naraka, parcajâ. Sènga' bi' Allah Ta'ala bâdâ ghânjhârân, parcajâ. Sènga' jhâ' Allah Ta'ala bâdâ rasul, bâdâ nabbhi, bâdâ Kanjeng Nabi Muhammad, bâdâ tètè, bâdâ mahsyar, parcajâ. Arè iman nyamana. Lo' kaporo' bi' essèna alam bân lowar alam. Jâgâ imanna kakè, dârâ. Jhâ' mè' èlangan iman. Iman rè mon èlang, orèng rè mortad. Ngartè? Lebbi-lebbi dhâbuna Imam Abdullah bin Husain bin Thohir dinna', lebbi-lebbi neng akhèr zaman. Kan kok yang sadâ. Bhârâng bânnya' sè marosak ka iman, èlakonè bi' manossa tanpa arassa. È akhèr zaman, bânnya' bhârâng èlakonè sè marosak dâ' iman bi' manossa, bi' ko' bi' kakè, tanpa kita arassa. Apa bhârâng sè marosak dâ' iman? Bhârâng sè mamortad. Apa bhârâng sè mamortad? Sabâbbhâ bâdâ bârâmpa, bâdâ tello'. Bâdâ sabâb akidah, Bâdâ sabâb kalakowan, bâdâ sabâb pangoca'. La palèng bânnya' sabâb pangoca' rè, ca'-ngoca' dhân-bâdhân, nyella situs-situs Islam, nyella Pangèran, nyella Kanjeng Nabbhi, nyella sowarghâ. Ha? Arè ngastètè. Arè mèlang dâ' iman. Tamaso' kalakowan. Enga' apa kèna kalakowan dhân, naudzubillah, nèddhâ' Qur'an, toju' ka Qur'an, bhâjâng ghâbây jogèdhân, arè ngabâtèrè. Abhâjâng pas ajogèt, arè ihana dâ' bhâjâng ghârâ. Co-ngoco dâ' bhâjâng. Arè padâ èpèkkèr, bisa jadi dhâddhi sabâb mortad, lo' arassa. Masjid èjogèdhin, ngèna polana masjid. Bânnè sè ajogèt masjid secara khusus, tapè ngènana ka masjid. Arè ngabâtèrè, kè. Dingastètè. Tung al-imanu billah. Wa bima jaa anillahi, bân kalabân bhârâng sè dâteng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâna pakonan bân larangan dâri Allah, parcajâ. Bi' Allah soro abhâjâng, abhâjâng. Bi' Allah Ta'ala soro apasa, apasa. Bi' Allah Ta'ala soro jhâ' alako bhârâng ma'siyat, parcajâ. Arè iman nyamana. Ngartè? Dhâddhi, kèdingè terro. È dinna' èsebbhuttaghi parcajâ dâri Allah Ta'ala. Apa bhârâng sè dâteng dâri Allah Ta'ala? Larangan bân pakonan. Manossa rè kèna mon rèngkes lèma' kawâjibhân ko' bi' kakè lèma'. Nomer sèttong, apa dhâ nomer tong? Lakonè kawâjibhân Allah Ta'ala, ghân dimma mampuna, kana'. Lakonè kawâjibhân Allah, arè nomer tong. Melakukan semua perintah kewajiban dari Allah. Sè nomer duwâ', lakonè pateppa', bânnè kor-sokor ngalakonè. Wa yajibu alaihi al-ityanu bima jaa anillahi minal arkan wasy syurut. Lakonè pateppa', kakè awudu pateppa'. Mateppa'an kakè dâ' ka wudu tongghâl prosedur dâri Allah, bâdâ sarat, bâdâ rukun, bâdâ fardhu, bâdâ sonnat. Ngartè? Arè kawâjibhân kakè. Makè awudu mon la sala, dhusa. Makè abhâjâng moro kalèro, ta' kèngèng dhusa. Duwâ' arè apa? Lakonè sesuai aturan syariat. La è dinna' wâjib kakè ajhâr, ngajhi, atanya, lèbât pondhuk, otabâ madrasah, otabâ majelis taklim, otabâ rutinan, otabâ koloman, otabâ atanya dâ' ustad è kampong, wâjib. Arapa? Ngalakonè parènta dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, kodhu sesuai aturan. Nomor dua. Sè nomor tello', kawâjibhân kakè apa dhârâ? Kawâjibhân kakè mateppa' orèng mon aibâdâ kalèro. Nomor tello', ya. Bâdâ orèng abhâjâng sala, wâjib pateppa' bi' kakè. Dhâbuna ulama, "Wa yajibu alaihi al-qahru." Mon lo' endâ' paksa. Wâjib paksa. Jhâlèng. Nomor tello' apa kèna kawâjibhân? Mateppa' ibâdâna orèng sè sala. Bâdâ orèng abhâjâng lo' tuma'nina. Bâdâ orèng abhâjâng sokona lo' èpelkot sanga sojud. Bâdâ orèng awudu kalèro teppa' awudu. Dâ' remma, nomor tello' wâjib pateppa' bi' kakè. Pas wâjib paksa. Tapè dalam konteks mon bisa. Mon lo' bisa, kakè wâjib ingkar, jhâ' arè ibâdâ kalèro. Pateppa' jhâ' alim, adhu lo' kennal makè. Nèka mon èbâlin dhâggi' alabân. Kaulâ andi' tatangghâ abhâjâng saompamana kalèro, kè mon èbâlin nèka ribut sakampong, up neng-enneng. Ta' osa bâlin, sè pentèng atè ingkar bahwa ibâdâ rèya lo' enga' rèya dâri Allah Ta'ala. Nomor tello' rè kèna sosial kakè dâlem ibâdâ, mateppa' ibâdâna orèng sè sala. Arè wâjib. Koma pas wâjib maksa. Kecuali abâ' lo' mampu, maka wâjib ingkar. Èngèn, ya. Arè nomor tello'. Sè nomor empa' kawâjibhân engko' bi' kakè apa dhârâ? Ala ajhâuwin ma'siyat. Sadhâjâna larangan dâri Allah wâjib jhâuwin. Hakam, hakam, ngartè hakam. Jhâuwin sè bhârâng sè èlarang bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala nomor empa'. Ghân dimma dâpa'an. Mon abâ' ta' ma'siyat, ayo istighfar. Bi' Allah èberri', apa nyamana, èberri' jhâlân. Kakè lo' mampu, kala ka bhâreng, kala ka napso, kala ka dhunnya, otabâ kala ka bhuju' sètan, kakè terlapor ka ma'siyat, ayo atobât. Ngarèya. Artè jhâuwin sadhâjâna. Ketika kita terlapor, maka sènga' atobât ka Allah Ta'ala. Sè nomor lèma', nyegghâ ma'siyat. Sadhâjâ orèng sè amat sabhârengnga, kakè ajhâlân mè' bhârengnga tafik, paro abhâjâng, kakè wajib maghènga. Ha? Dhâggi' kana orèng bhârengnga kakè sè ama'siyat mè' kakè torot, tatangghâna kakè ma'siyat mè' kakè torot, dhâggi' arè moso dâ'-adâ' è ajunanna Pangèran. "Pangèran, kaulâ lambâ' ajhâlânan mè' Tafit, kaulâ lo' abhâjâng. Anapa kaulâ mèlo èpanglo' mè' Tafit?" Tanya'aghi Tafit, "Yolo' kakè, Fit. Lambâ' ajhâlânan mè' kakè, yang Fit. Dâ' Jhâbâ, aro abhâjâng. Èncang ara mèlo èpanglo' mè' kakè." "Al-akhillau yawma idzin ba'duhum li ba'din adu," jâwâbbhâ Allah Ta'ala, "illal muttaqin." Bhâreng caket rè bhâkal dhâddhi tokar rajâ è ajunanna Allah, kecuali bhâreng sè alandhâsan takwa. Kalèro mateppa' ka bhârengnga, sala èbâlâi, arè lo' kèra tokar. Tapè kakè andi' tatangghâ lo' abhâjâng, lèro torot dârâ. Dârâmma, kakè moso dâ'-adâ' bi' tatangghâna è ajunanna Pangèran. Dhâddhi nomer lèma' rèya, wajib maksa maambu orèng alako ma'siyat. Arè tongghâl nomer tello', dalam konteks mon bisa. Mon lo' bisa, wajib ingkar, wa mufaraqatu maudhi'il ma'siyat, dhâbuna ulama, wajib ingkar bi' atèna, kakè lo' satuju dâ' lako rèya, pas kakè lo' ollè apolong neng jârèya. Amma ghellâ' kakè ingkar bi' atèna kèng pagghun dhâddhi MC kèya. Apa nyamana, apa saropa bi' orèng ahli maksiat kèya. Toju' kèya, kakè lo' ustad ca'na orèng. Arè dhusa kèna kakè maèki ingkar kalèro. Dhâddhi jhelling. Nomer lèma', wajib nyegghâ sadhâjâna kamongkaran kalabân maksa. La kakè jhelling, kadhâng orèng atanya, "Cè' sarana itu kan terserah hak kita masing-masing." Kèdingèn, kèdingèn, kèdingèn. Arapa kakè kan san prosedur dari presiden mè' adâ' ingkar? Kakè ngala' proyek, dârâ. Aro prosedur. Lèbârrâ sekian. Lanjhângnga sekian. Dâlemma sekian. Soro ngabâi embong. Jhâjhâl pas lo' padâ, iyâ, entar kè di Jakarta kè. Hah? Èdâr-ghâlâdâr ca'na rèng Madhurâ. Bungkar. Èpaksa soro teppa'. Èpaksa soro teppa' sanè. Èpaksa soro teppa' sanè dinna' kita, oh, arè aturan ya. Hormat, Pak. Padâ apa hormat sanè dinna'. Pas lo' nyangka abâ', pas lo', pas takdim atè ketika èpaksa pemerintah soro pateppa'. San Allah kakè mè' nentang. Dâggu' sènga' la mengibarkan bendera merah putih, kodhu nga' rèya, kodhu sambi potè, kodhu apa sepatu celleng, bagi paksa kakè. Kodhu potè. Malolo endâ' buwâng kakè. San dinna' kakè, oh, arè aturan, arè kodhu padâ, arè pengorbanan. San bhâjâng soro, san maksiat soro paksa bi' Allah Ta'ala ambu, lo ollè kè cè' nasa-masa orèng. Padâ iyâ bâbâ. Dhâddhi ayo pasettè lè tengnga dârâ. Ketika aturan kehidupan duniawi kakè takdim sakalèra, san aturan dari Allah Ta'ala kakè ingkar. Lo ollè samaksaan orèng, hak orèng kita masing-masing. Di polisi, pengaturan keamanan sè maksa kita untuk taat dâ' ka Undang-Undang Dasar. Padahal mon ètèmbhâng kèna, mon Allah ghi' bisa narèma dâ' udhur kakè. Oh, kakè lo' mampu maksa. Ingkar bi' atèna, nyèngghâ lo' arapa, lo' arapa. Kor lo' mampu maksa ta' arapa, kè nyèngghâ jhâ' long-polong bijiyâ. Tapè mon rowa sè Jakarta rowa, wah, kakè lo' atoro', adâ' amponan kè. Iyâ, kakè atoro', otabâ èokom kakè. Paksa. Kakè andi' proyek palèng sè nganjhâ. Walau sesuai aturan, tebbhâl èkorangè, rèya. Iyâ, entar kè, ècar-kacar. Èpaksa soro padâ kalabân prosedur. La syariat andi' prosedur kèya kèna, carana abhâjâng nga' rèya la kodhu tuma'nina. Carana awudu nga' rèya kodhu osap, kodhu bhesso. Carana odi' sènga' jhâuwi riba, jhâuwi maksiat, jhâuwi korkes-orkesan, jhâuwi nga' rèya, jhâuwi bhârâng-bhârâng sè malopa ka aghâma. Mon bâdâ alako paksa soro ambu padâ. Kèng neng syariat mon lo' kellar maksa lo' arapa, Tafid, yâ? Lo' arapa. Kèng kakè nyèngghâ bân atèna kodhu ingkar. Arè èngèn, arè iman, hubungan bi' iman. Orèng rè mon kowat imanna, sajân sèpa' tèngkana. Tapè mon iman lemma kèna, ha? Iman lemma, kakè terro ngombing adi', odi'. Terro tebbhâllâ iman, pabânnya' amal solehna. Orèng mon saè tèngkana, sajân tebbhâl, sajân tebbhâl, sajân tebbhâl, imanna sajân bânnya'. Ha, alako saè, abhânto orèng, abhâjâng, asadhâka, bellas ka ana', ka binè, ka rèng seppona, bellas ka lakèna, bellas ka binèna. Arè matebbel dâ' iman. Arè sè partama, kalakowanna atè palèng wajib apana? Al-imanu billah wa bima jaa anillah wa bima jaa, arè mertu. Terros, wal imanu bi Rasulillahi, bân parcajâ kalabân Rasulullah. Nomer dua, parcajâ jhâ' Kanjeng Nabi utusanna Allah. Wa bima jaa an Rasulillahi, bân kalabân bhârâng sè dâteng dâri ajunan Rasulullah. Parcajâ kalabân kabhâr dâri Kanjeng Nabi. Bi' Rasulullah soro abhâjâng, soro asonnat, soro abhâjâng sonnat, soro asadhâka, parcajâ. Parcajâna kakè ajhi iman, nyamana lakon atè. Jhâ' arè lakon atè, Bhing. È dinna' kennengnga è atè rè. Kanjeng Nabi adhâbu, "At-taqwa hahuna." Lakona atè rè kèna laèn feel, laèn cara, laèn jhâlân bi' ibâdâ bhâdhân lowar. Ngartè? Bhâdhân lowar, abhâjâng, ngangghuy lambi pasaè, pateppa', arè bhâdhân lowar. Iman apa? Tawadhu, ikhlas, jujur, arè iman è dinna' è atè kennengnga. La kakè jhâ' nabra'aghin kalakowan atè bân kalakowan bhâdhân lowar, jhâ' tabra'aghi terro. Laèn masalah. Bâdâ orèng lo' endâ' alako, arapa, "Tan, Kèyaè, mon ghi' usahana korang tawakkal." La, tawakkal nèka lakona atè, usaha nèka lakona bhâdhân lowar. Dhâddhi bânnè orèng san bâdâ è pasar pas lo' tawakkal. Bânnè san kakè usaha ka bârâ' ka tèmor berarti kakè korang pasra, pasra, enjâ'. Pasra, tawakkal, lakona atè. Usaha nyarè pangorèbhân, alako nyarè dhunnya, lakona bhâdhân lowar. Jhâ' tabra'aghin. Jhâ' tabra'aghin tawadhu bân kasoghiyân, tapa bân kasoghiyân. Jhâ' tabra'aghin lo' lebur dhunnya bân andi' dhunnya. Lo' lebur dhunnya lakona atè. Lo' lebur dhunnya ko apa kana kakè lo' lebur dâ' dhunnya sè èkaandi' kakè. Apa artèna dhunnya sè èkaandi' kakè lo' maloppa kakè ka Allah. Kakè andi' pèssè bânnya', andi' lako, masya Allah, soghi. Mandhâr tekka hajhât kabbhi, ta' la. Mandhâr odi'â senneng kabbhi, ngartè, ha? Kakè soghi, kèng atèna lo' asambhung di dhunnyana. Dâ' remma artèna lo' asambhung neng dhunnyana? Dhunnya bukan satu-satunya neng kodhing kakè. Tapè tong-sèttong kodhing kakè akhèrat. Dhâddhi andi' dhunnya èyatorè. Bâ soghi èyatorè, salaghi atèna kakè lo' asambhung ta' bâdâ. Biyasa, Kèyaè. Kaulâ kèng lo' orèng bhâjrâ. Kaulâ ka pasar sakonè' dhunnya abukka' bânnya'. Kaulâ alako sakonè' hasal. Sayyidina Abdurrahman ibnu Aufin radhiyallahu ta'ala, arè miliarder, dâ. Dhâbuna Sayyidina Abdurrahman, "Engko' dârina bhâjrâ malolo, jhâng-ajhângnga makè kèng bâto èbâlik nemmo emmas engko'." Dârina bhâjrâ. Ona sadhâka triliunan, bânnè kèng atosan juta, triliunan. Dinar, aèbuwân dinar, 400.000 dinar. 400.000 dinar itu untung duwâ' tello' 400 èbuwân. Arè Sayyidina Abdurrahman. Kakè tao sedinar apa? Sedinar rèya emmas 4 gram koma 8. Satèya bârâmpa sagram, kana'? 2 juta lebbi. Sedinar 4 gram koma 8 mili. Kalè 400.000 bighi'. Ajâ bâgi dâri ètong. Dâri sahabat lambâ' sedekah ngarèya. Dhâddhi kasoghiyân lo' bertentangan bân tapana atè. Kèng dhâbuna ulama, biyasana tatengngèr kèna', tatengngèr kènè' la, yâ. Tatengngèr orèng sè atèna lo' patè asambhung bi' dhi'-andhi'na bân dhunnyana sè bânnya' apa? Lo' patè cerrè', lo' cerrè' bânnè lo' patè. Lo' cerrè' bân lo' iman. Rosa sakonè' jhâlân dhunnya, mangkat, mangkat, mangkat. Nya-bânnya' mon neng Arab lambâ' Hasyim, mon tatabrak mobil, naudzubillah tabrak, toron. Bân bârâs, dâ' orèng dâlem bârâs, bismillah, tawakkalna 'alallah, ayo, nyèngghâ, nyèngghâ, bismillah, bismillah. Nah, arèya kèna orèng-orèng nya-bânnya' orèng bârâs atèna arèya. Engko' bi' kakè spionna mobil kèng tepakpak dâ' dukar neng Sarbunten, yo. Puf. Terus, ghântè, polisi. Èyatorè haga kakè, dâ. Kèng ayu jhâ' lu-dâllu. HP ghâgghâr kapèkkèran 2 mènggu. HP kèng berrâ' saghunè'. Hah? Pangoca' lo' lebur dhunnya. Tatangngara apa kana orèng lo' lebur dhunnya, lo' patè jhâ' sambung apa? Lambi anyar polè BHS larang kakè. Bâddhâ tapè bhâko halus pèkkèran adâ', binèna èompong ana'na lo' adâ'. Arapa sarong bâddhâ? Mara, mara kana, ha? Mara. Dhâbuna ulama mon ètarèk tamaso' orèng terlalu akaè bi' dhunnya apa, dârâ? Ngakan lo' nyaman. Lo' salowai salèrana kakè massa'an binèna, adhu. Lèndhu. Ayo ra, la dhâ'âr kan rè padâ makennyang, dhâ'âr apa bâdâna. Binèna massa' mèra, ayo dhâ'âr mèrana. Binèna massa' gherrâng saparo, ayo lo' kakan jhughâna. Kaulâ soghi, makè soghi. La dhâ'âr apa bâdâna. Dhâddhi, rèk-morèk ghellun masalah dhunnya. Uff, arè berarti bâdâ ghâlibher lo' kabbhi. Bâdâ ghâlibher asambhung atè bân dhunnya, dârâ. Silahkan kakè adhândhân, kèng mon lo' sesuai salèrana bânnè pas. Orèng sè bâbâna tarok kakan kabbhi bi' kakè. Sorobâna sè ngangghuy kamantan rèya, lambhina rèya messen ka binè lang-korang bârâmpa arè, ternyata lo' setrika. Ternyata lo' èkombâ, saompamana. Bi' Akib lo' èkombâ. Adâ' terpaksa dâ' acara sè dântè' ngangghuy sarong laèn. Uff, orèng lo' sabbhâr kabbhi bâdâ. Ayo, rapa? Ayo, dârâ. Ayo, jhâ' na'-kana' kènè'. Artè, patowa mèkkèr nga' rèya, silahkan kakè soghi, kèng atèna jhâ' terlalu asambhung. Ruwet, sella sè nyarè dhunnya abâ' lesso, paghi' asambhung nga' rèya, ya. La lo' bisa kecuali latè bi' kakè. Latè kèna. Dhâddhi kasala'anna orèng bânnè soghina jhâ'. Tapè asambhung atè bân dhi'-andhi', dhâddhi na' sè bahaya. Among soghi atorè, bânnya' dhunnya, sahabat nambâ ghi' soghi. Hah? Mandhâr parèngnga soghi sè teppa' kabbhi. Ngèn sarè dhunnya sè halal, dârâ. Sarè dhunnya sè halal. Arè sè maksod dinna' kalakowanna atè, jhâ' tebbhungngaghi bi' bâdân lowar. Termasuk carana nilai. Bâdâ figur kalèma, ha? Figur apa saompamana? Figur agama saompamana. Ustad, ulama, ulama, kiai, ustad long-polong. Sèttong dâri mereka lambhina bing-carwing ma' bâ'-abâ'na. Lambhi biyasa, sèttong maca, sulni, selendang, jubah, rè kabbhi. Ngerenhap. Hah? Sè sèttong kèng lebbi biyasa, ngènga', ha, ngènga', ngènga' engko' bi' tafid rè kèna apa, ajhâlân kèng lakè' lo' nongep. Abi kakè, masya Allah, mon nèka ikhlas, mon nèka takwa, mon nèka lo' endâ' dhunnya, ambu terros sadhâjâ. Ikhlas, takwa, lo' endâ' dhunnya, bânnè panampilan. Atè dinna', kakè lo' tao dâ' atèna orèng. Jhâ' nilai orèng di luwarra. Termasuk sabhâligghâ. Bâdâ figur soghi kampong, nyan dhunnyana la lo' ollè. Lebur dhunnya lakon atè, soghi lakon bâdân lowar. Andi' ghuru kakè soghi, dhâjâ tang ghuru dâmma, kenapa lagi, apa lo' dhunnya malolo? La lo' ollè nga' rèya. Imam Malik rè kana' ghâghâ. Mon morok tèdhu' korsè, ajuba'an ghenna sèpa' maca. Nga' rèya. Abdullah bin Mubarak romana, masya Allah. Soghi. Mon hajji bi' ghântèngan kabbhi, èongkosin bi' lè-ollèna. Dhâddhi ambuin anilai orèng lèbât luwarra. Belum tentu orèng engko' orèng biyasa, tèra. Penampilan jârèya nga' rèya, ka bârâ' ka tèmor kèng lako candhâ, iyâ. Belum tentu tang atè lebur, sènga' tang atè tama'an bi' orèng sè lebur dhunnya, la. La lowar la tasbih, Qur'an, lowar. Lambi tor la dhân-bâdhân nga' rèya. Sarong la nga' rèya. Jhâ' pas koca' mon Kè Kholid, masya Allah. Lo' lebur dhunnya. Ètemtem bi' kako' arèya. Hah? Arèya, masya Allah, penampilan biyasa arèya tapa. Tapa lakon atè kèna bânnè kakè anilai, kakè lo' tao dâ' tapa nga' tang apa nga' tang atè. Mèlana jhubâ' manossa nomer tong orèng soghi sè atèna sambhung ka dhunnyana. Bâdâ sè lebbi jhubâ', sapa? Rèng mèskèn sè tama'. Arèya jhubâ'ân. Sala abâ' lo' andi' pa-apa, kèng atè ka dhunnya malolo è dinna'. Dhâddhi, ayo pasèpa', pateppa', dârâ. Silahkan akarya, silahkan soghi, silahkan mabânnya', kèng atèna jâgâ. Qala hadza, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام المتكلم الأزهري الشافعي محمد بن فضالة رحمه الله تعالى، قال: العاشرة الموت. Dhinèng sèfat mohal sè nomer 10 panèka sèdhâ, mohal ka Allah Ta'ala matè. وهو ضد الحياة. Dhinèng matè panèka lalabâna sèfat hayat. الحادي عشر الصمم, dhinèng nomer 11 panèka tèngèl, وهو ضد السمع, dhinèng tèngèl panèka, somam panèka lalabâna sèfat sama', sama' bosor, sama' mèyarsa. الثانية عشر العمى، وهو ضد البصر, dhinèng nomer 12 panèka buta. Hal dhinèng buta panèka, وهو dhinèng buta panèka lalabâna sèfat bosor. Sama' bosor. Kalam. الثالث عشر الخرس, dhinèng nomer 13 panèka buwi. وفي معناه البكم, panèka dâlem ma'nana الخرس البكم dhinèng buwi. Apa buwi? وهو ضد الكلام, wa dhinèng lafat bakam panèka lalabâna sèfat kalam adhâbu. الرابعة عشر. قال هذا والله سبحانه وتعالى أعلم. Torèng pateppa' dhuli bukka' mon ko' mokka' kètab. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام محمد بن محمد بن محمد الطوسي الغزالي رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: ثم ارفع رأسك حتى تعتدل قائما. Maka karè-karè ngangka' sampèyan dâ' sèrana sampèyan, حتى تعتدل, sampè' ngadek panjhennengngan halè manjheng. Apa rèkana? I'tidal. Bâri' mon aruku' bi' Imam Ghazali sènga' pateppa' la jhâ' ruku' buru ngangka' sampè' kakè neng-enneng ghâllun, jhelling, jhelling nyara-nyara, yâ. Arè ghi' bâru praktek, Khalid. Èngèn, ha? Iyâ, sènga', jhelling, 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 katello jhelling. Allahu Akbar, neng-enneng dârâ, jhâ' langsung ongghâ. Neng-enneng, neng-enneng kakè nyamana tuma'nina. Tuma'nina arè rukuna bhâjâng. Mon kakè aruku', pas dhuli ngangka' sabellunna neng-enneng, arè bhâtal bhâjângnga. Arè marè bahas neng-enneng, حتى تعتدل راكعا. Dhâggi' marè سبحان ربي العظيم وبحمده, pas angka' abâgâna sampè' kakè ngadek halè manjheng. Nyamana i'tidal. Jhelling Imam Ghazali. وارفع يديك, bân ngangka' sampèyan dâ' tanang duwâ'ân sampèyan, قائلا, halè ngoca' panjhennengngan, سمع الله لمن حمده, otabâ حمده, matè ha. قائلا, halè ngoca' sampèyan, سمع الله لمن حمده, mèyarsa, mèreng, ngèdhing pasèra Allah Ta'ala, لمن حمده, dâ' ka manossa, dâ' orèng sè mojhi pasèra orèng dâ' ka Allah Ta'ala. سمع الله لمن حمده. Angka' tanang atau boleh takbir? Jhelling. Jhelling kemma Paris. Paris kakè bhâjâng cè' korban. سمع الله. Angka' padâ pa' kopèng kemma Nasrin. Nasrin bhâjâng kakè سمع الله. Lah, angka' bhâi kana'. Ngartè? Dani kemma Dani kana'. Dani abhâjâng, sènga' sa takbir. Allahu Akbar. Lah. Allah, ngarè nèna. Nga' biyasa sè bâli ya boleh kètab, angka' ka attas ngarè. Engko' jhelling kakè bhâjâng asar, ya jhelling. Dâ' iyâ kèya ngastètè, jâgâ dâri tahiyat awal, sonnat ngangka' tanang. Angka' dârâ kemma putèn. سمع الله لمن حمده. Dâri sojud, dâri tahiyat awal, Allahu Akbar. Lo' èangka' langsung sandhâkep. Lah, angka'. Ngartè putèn? Allahu Akbar. Arèya. Toro' atorra ulama è dâlem nata hokom. Ngartè? فإذا استويت قائما, maka tatkala ampon papak sampèyan قائما halè ngadek, mon loros سمع الله, patoron tanangnga, sabâ' è pèngghirra pokangnga. فقل, maka ngoca' sampèyan, ربنا لك الحمد ملء السما، ملء ollè، ملء ollè. ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. Ain, بعد. Apa artèna ربنا? Adhu, Pangèran bhâdhân kaulâ. لك الحمد, panèka èkaandi' ajunan dhinèng sadhâjâna pojhiyân. ملء السماوات, sapossa'an langngè' pètto'. وملء الأرض, bân sapossa'an bhumè sè pètto'. وملء ما شئت من شيء بعد, bân sapossa'an bhârâng sè kasokan ajunan dhi sèttong-sèttong, بعد, samalè langngè' bân bhumè. Pangèran, kaulâ mojhi dâ' ajunan, ya Allah, sapossa'an langngè', bhumè, bahkan samalè langngè' bân bhumè. Dhâddhi, bu khoso' ka kita, Bang, "Sami'allahu liman hamidah." Pènga' jhâ' Allah Ta'ala rè ngèdhing dâ' pojhina kakè. Pas bâca santoron ka bâbâ tanang, "Rabbana lakal hamdu mil'us." Pènga' jhâ' kakè teppa' ngalem Allah. "Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du." Buru toronna sojud, dârâ. Bânnè ngèjhâli ngabbhi. Orèng neng i'tidal arè palèng bânnya' angkana lo' tuma'nina. Sè palèng lo' tuma'nina tanang aghuli. "Sami'allahu liman hamidah," kèng alèmbâi, èpakadâ' ka poka pas dhuli asojud. Arè bânnya' arèya. Dhâddhi tolong mola sami'allah, Zaki, Izar, ngartè? "Sami'allahu liman hamidah," sabâ' tanang è poka neng-enneng. Cahudâ. Ngartè, Ridhoi? Ngartè, Azrin? "Wa in kunta fi faridati subhi faqra," qala hadza wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Pahafal nyara-nyara, bân ju-lajuna sènga', la, sènga' bâdâ lo' afal du'ana bhâjâng, dârâ. Lebbi-lebbi qunut bi' tahiyat, arè palèng bânnya' kaya kaladdaran mateppa'. Mateppa'. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imamu Zarnuji rahimahullahu ta'ala. Qala rahimahullahu ta'ala. Ada Khalid. Wa tariqu taqlilil akli an ya'kulal at'imata ad-dasimata. Dhinèng jhâlânna madhâddhi dhâ'ârân, bânnya' carana kèng sala sèttong rèya. An ya'kula panèka arep ngakan pasèra orèng dâ' kakanan sè apellem, tao apellem kakè? Apellem ca' Mekka sandhârâ. Apellem ko aghâji. Apa intina maksodda? Adhâ'âr kakanan sè mon bânnya' kakè ennek. Dhâddhi sè ngakan kakè terro ngènom ambu, ambuwân ngakan. Lah, para ulama sala sèttong carana ngarè malè lo' bânnya' adhâ'âr, ngakan dhâ'ârân sè mon bânnya' abâ' bâlengnget. Iyâ bânnè kodhu adhâ'âr sè bâjâ ghâjina, mon kakè bi' dokter èlarang jhi-ghâji, jhâ' ngakan dârâ dhâggi', bahaya ka bhâdhânna. Kèng intina dinna' apa artèna? Termasuk carana madhâddhi adhâ'âr apa? Ngakan dhâ'ârân sè mon bânnya' kakè ennek. Ngalènyer. Tobuk. Ha, ngartè? Apa ngakan sè nyaman sè madâ' rok-orok dhâggi' lo' arapa kor aorok. Ngartè? Kèng mon bânnya' ngakan dhâggi' bânnya' lendhir. San bânnya' lendhir sengka bhâdhânna. Èlang afalanna. Lo' sehat. Dhâddhi adâ' jhung, masokonè dhâ'ârân, masehat ka bhâdhân. Masokonè dhâ'ârân, masehat ka bhâdhân. Ngartè, Ainur? Wa yuqaddimu fil akli al-altafa wal ashha. Wa yuqaddimu bân makaadâ pasèra orèng è dhâlem adhâ'âr al-altafa dâ' sè lebbi lembut wal ashha bân sè lebbi èkaterroyèn. Dhâddhi, Taufik mon ngakan, Fik, sè kemma sè nyaman pakaadâ'. Sè ghâdhâggi' paman kakè lo' nyaman, kakè ambu, dârâ. La karè man lo' nyaman bisa jadi ambu. Untuk masokonè. Coma èngèn, jhâ' ngabbhi. Jhâ' ngabbhi. Kakè mon adhâ'âr jhâ' sampè' lo' èabi', yâ. Dhâddhi mon kèrèna tako' lo' èabi', jhâ' nya'-bânnya' sè ngala'. Engko' palèng lo' lebur, na' sapèrèng, pas lo' èabi'. Ta' saè, ta' saè. Abi', dârâ. Kecuali cepol ta' bâdâ mantan, ha? Adâ' sè disebut dhâ'âr, ta' sè dhâ'âr. Sè èngkèsan nomor tello', nomor dua, abâ' lo' buwâ' la èatorè kèng parabi, jhâling, jhâling. Parabi, kakè mon ngakan, èabi' tabâ lo' èabi', mon èabi' kèna padâ, jhâ' palos. Pèrèng jhâ' palos. Jhâ' pakalar-karan bi' butèra. Apa polè lo' èabi'? Èdhâ'âr saparo, adhu, èkarkar. Bâji' sè no' tanya'aghi Nabi, "Nè' mon nolong ko' ngakan?" Tanya'aghi, "Pola toman ngakan ko' pakalar-karan butèra?" Rabi, engko' ngakan dârâ kakè tang santrè, ko' ngakan sampè' tolong èsabâ' è tompo'. Ah, tolong jhuko' è parabi èsabâ'. Apa kèna engko' tako' bâji', na'-kana' san nolong tako' bâji'. Dâ' iyâ kakè adhâ'âr, ghi' tolong bi' tuan rumah, bâji' tuan rumah jhelling. Fit, ngartè, Fit? Jhâ' lecca' mon ngakan romana orèng. Ah, bâri' dhâ'ârân bi' orèng, ah, bâdâ-bâdâ ghuringnga, bâdâ dhâggingnga, bâdâ acara. Paèghilling bi' kakè bi' tana. Paèkakan, bâji' orèng è pèngghir, bâji' sadhâ'âr. Dhâddhi mon adhâ'âr bi' orèng, parabi, paghântheng. Sè èghâsang kakè lo' èabi', saompamana, aju bersè, pèrèng jhâ' rapi. Ngartè kèna? Kakè jhelling adhâ'âr bi' Kè Khon, jhâ' Kè Khon kakè jhelling. Mon tan-mantan, rapi. Lo' èabi', tapè rapi pèrèngnga ghânteng. Among kakè ngakan, lo' èabi' kè, apa nyamana, butèr sè lèbâr Arab, bânnè butèr ghâgghâr è pèrèngnga, pèrèngnga. Arajâ ka Kanjeng Nabi mon adhâ'âr, Brian. Èjhukjhuk bi' Rasulullah astana sè cekka', awalè sè è bâbâ bersè. Sènga' mon ngakan, bersè. Mèra engko' malolo, engko' mon na'-tana'an bi' kakè, Akib, engko' mon na'-tana'an bi' kakè, sènga' cara nyabâ' nasè' pateppa' sabâ' è tengnga bhâi. Sakonè', kala' ngala', korang ngala' polè. Amma langsung lèbâr nga' sabâ' ro èampar bi' kakè. Iyâ, nga' dumalem rowa. Jhâlâ peleddhen sè ngakan kakè. Pokok jhâ' sampè' mon na'-tana'an bi' engko' lo' èabi', kodhu èabi'. Ngartè? Pèsa kèrèm wae dissa' adâ'-kadâ', pakassa nasè', pakassa nasè', kala' pakassa nasè'. Jhâ' mon terro amanna jhâ' nyabâ' nasè', dhâggi' mon korang, embuin. Ngartè, Dara? Èngèn, la. Dhung kakè ta' abâdâ na'-tana'an ngangghuy apa nyamana lamang. Dhun ghedhâng, ngartè kana', aro nasè' è tengnga, jhâ' model ta'-kotak ngènga' sabâ, jhâ' na'-kana' bâdâ sè kennyang, Kib. Na'-kana' bâdâ sè lo' mampu adhâ'âr bânnya' nè'-kènè'. Dhâddhi sabâ' è tengnga bi' peloros. Ènga' sowai kènè', jhâ' kènè' bhâi dhâddhi. Ngartè, malè èabi', sama sè korang-korang, dhâggi' siap bherri' nasè' polè, ngarè carana terro. Ngartè? Dhâddhi mon adhâ'âr sè nyaman soro adhâ'âr kadâ', jhâ' tongghâllâ engko' èbâng fit. Kakan ghâllu, mati budi aja, meraja bahan ghâllu. Ah, sè nyaman dhâ'âr kadâ' dhâbuna ulama. Dhâggi' di-budina, ha? Abi'. "Wala ya'kulu ma'al ji'ani," bân jhâ' adhâ'âr sampèyan sarta orèng sè sanget lapar. Kakè sapèrèng bi' orèng lapar, kakè ngakan bânnya' kèya kèya. Soro jhâ' adhâ'âr bi' orèng sè, "Illa idza kana lahu gharadun." Ah, "Wala ya'kulu ma'al ji'an," jhâ' adhâ'âr sampèyan sarta kalaparan, jhâ' sampè' lapar lu-dhâllu. Kakè ayo ngakan, dântè' ghâllu, korang lapar. San lapar pas ngakan, arèya kasèhadhân ta' saè, ta'. Tabu' rè mon kosong, coma langsung polè sakalèyan. Ghân sakonè'. Artè, jhâ' ngakanan è bâktona abâ' sanget lapar. Arapa? Nomer tong kakè bânnya' ngakan, nomer duwâ' kasèhadhân. Artè, "Illa idza kana lahu gharadun sahihun bi katsratil akli," kecuali takkala bâdâ ka'dinto orèng ponapa sajjhâ sè teppa' è dâlem bânnya' dhâ'âr, bi ayyataqawwa bihi 'ala siyam, kalabân arep aghâbây kakowadhân pasèra orèng kalabân ngakan attas apasa, was sholati bân abhâjâng, wal a'mali syaqqati bân kalakowan sè berrâ', falahu dzalik. Lo arapa? Jadi, kecuali kakè bânnya' ngakan, rajâ bânnya' kakè sè ngakan. Ainur. Alako kakè. Ah, ngakan bânnya' lè sehat. Arapa kakè mè' ngakan bânnya', Ferdi? Anangghâlâ. Ayo, ngakan bânnya'. Kakè arapa Tafid mè' ngakan apasa kakè? Ayo, ngakan bânnya'. Kecuali andi' sajjhâ. Kakè arapa mè' ngakan bânnya'? Kaulâ tahajjud, kaulâ nga' nèka, kaulâ ibadah, ya, malè kennyang, malè kowat. Kèngèng èdâr, biyasana mon kennyang ghâllu nampa gheddur. Wah, tèdung, arèngèn. Qala hadza, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imamul Faqihus Syafi'i Abdullah ibnu Abdurrahman ibni Abdurrahman ibni Abi Bakrin Ba Fadlin rahimahullahu ta'ala. Qala faslun yahrumu bil hadatsi sholatu wa nahwuha. Panèka fasal haram ponapa haram asabâb hadas. Hadas kènè' otabâ hadas rajâ, lo' andi' wudu otabâ junub, as-sholatu sèttong abhâjâng. Wa nahwuha bân ompamana bhâjâng. Jhâ' kabbhi kana'. Dâgghu' tanya'aghi nèko, jhâ'. Arè malolo neng kitab Safinah bi' engko' èterrangngaghi kana'. Ngartè? Èngèn. È dissa' bâdâ empa' kalakowan. Apa empa' kalakowan? As-sholatu wat tawafu massul hasmi wa hamluhu. Sèttong abhâjâng. Lo' ollè orèng rè mon junub otabâ la andi' wudu haram abhâjâng. Artèna kakè abhâjâng pas bâtal wudu otabâ junub, ambu sè abhâjâng, ayo wudu ghâllu. Lan kitab dinna' wa nahwuha, bân ompamana bhâjâng. Arè kèngèng engko' mon nerrangngaghi bi' kakè. Engko' malolo è dimma bhâi bân bilâ bhâi. Mon nerrangngaghi rèya mostè èngèng kana', yâ. Bâdâ bhârâng bânnè bhâjâng kèng bi' ulama èrèken hokomma padâ bi' bhâjâng. Duwâ', sèttong sojud tilawah. Kèdingnga Inur. Duwâ', sojud sokkor. Èngèn. Duwâ' kalakowan bânnè bhâjâng, kèng padâ bi' bhâjâng hokomma, kodhu andi' wudu, kodhu notobhi aurat, kodhu ngadhep kiblat. Apa? Sojud sajdah. Maca Qur'an, jâ. Pabâdâ kubbhâna, sabâ', atakbir, asojud, assalam. Otabâ sojud sokkor, andi' kasennengngan sè takerjhât, sè matakerjhât. Otabâ salamet dâri cobâ, kakè atakbir, asojud, assalam. Karna padâ è awwalin takbir bân è akhèrè salam, padâ bi' bhâjâng, muftatahatun bit takbir, wa mukhtatamatun bit taslim. Bi' ulama èpadâ'aghi bi' hokomma bhâjâng. Arèya sè maksod, haram sabâb hadas ponapa bhâjâng, bân ompamana bhâjâng apa? Sojud tilawah bân sojud sokkor, ngènè binè' dâ. Wat tawafu bân atawaf. Mandhâr atawaf kabbhi neng Baitullah. Wa hamlul mushafi bân ngangka' Qur'an. Wa jildihi bân ngatèng kolè'na Qur'an. Wa massu wariqihi bân nyeddhing dhrubângnga Qur'an. Wa kharitatihi bân bheddhâna Qur'an. Kharitah rèya Qur'an kona kena jârèya tang Qur'an, jâ. Tang Qur'an tang bâdâ sabâddhâ narèya. Ada dos kosong. Paèdâna maso'è Qur'an. Dhâggi' neng bukka' polè, ada kharitah nyamana. Bâdâ soro model nga' rèya, apa kena èsabâ' dâri kaju pa Qur'an sabâ' è dâlem. Pettèna Qur'an. Ah, ngartè. Allah. Wa alaqatihi bân kaèn Qur'an, ta' bâdâ jhelling Qur'an bâdâ kaèn. Bâdâ kaèn. Pa bâdâ tel-cantel dâ' dinna'. Dâ' dinna' lagi sabâ' è tembok, sampè' tel-cantel lo ètegghu'. Mon lo andi' wudu, sampè' kaèn Qur'an mon nyabâ' jâwâ lolè. Wa sunduqihi bân pettèna Qur'an. Pettè sè èghâbây dâri bârâng ghâli, dâri kaju, dâri apa katè, ha? Wa huwa fihi, hal dhinèng Qur'an fihi dâlem pettè ghellâ' jhelling. Sadhâjâna bârâng sè asambhung bi' Qur'an lo ollè seddhing. Kolè'en, pitana, torana mon lo andi' wudu. Termasuk katthok otabâ sunduk sè khusus Qur'an. Tao katthok kakè na'-kana' neng pong-kampong jâ mon ngajhi kan dikatthok bhing dâri kaju. Ajo ngabâi to Qur'an na'-kana'. Ketika bâdâ Qur'anna, kajuna lo neng seddhing. Ajo kajuna Qur'an neng masjid, sè nalpè' ka tembok kanan kacèr, lao' dâjâ. Ajo bânnè kajuna kètab, ajo khusus Qur'an. Mon bâdâ Qur'anna, è seddhing lo ollè kaju. Mon adâ' Qur'anna lo arapa. Ngartè? Laèn bi' tang dhâmpar, yâ. Arè tang dhâmpar bânnè untuk Qur'an, untuk kètab, untuk morok. Morok apa bhâi? Termasuk kok morok Qur'an. Ketika bâdâ Qur'an dinna', bhâi seddhing kajuna lo arapa, terro. Arè bânnè khusus Qur'an. Èngèn. Wa ma kutiba li dirasatin li darsi Qur'anin walau bi khirqatin. Bân lo ollè kèya bârâng sè ètolèsin ponapa Qur'an, untuk èmaos, walau untuk ngaos Qur'an, walau bi khirqatin, sanajjân ghellâ' kalabân khirqah. Apa nyamana kain, jhelling, jhelling, jhelling. Qur'an sè lo neng seddhing rè kèna bânnè kodhu Qur'an tokor 30 juz rèya. Makè kain sèttong, dlubâng sèttong ètolèsi Bismillahirrahmanirrahim. Ramè tolès Bismillah. Malè èbâca kèyaè, sadlubâng lo neng seddhing. Papan ustad kèyaè ngajhâr Qur'an tolès Bismillahirrahmanirrahim. Ètolès Qul huwallahu ahad. Aramè nolès rèya, malè bâca bi' morèd dhâggi' kèyaè, sapapan lo neng seddhing terro. Kecuali sè nolès bânnè untuk èbâca, untuk jimat. Kakè nolès sorat Yasin kèng èangghuyâ. Teppa'na nolès bân marèna kennèng tegghu' lo arapa. Kakè andi' tembok ètolèsi ayat kursi, arapa jimat kèyaè malè adâ' sètan maso'. Tembok jâ kennèng tegghu' makè lo andi' wudu terro. Karna sè nolès bânnè untuk èbâca. Kèngèn. ويحل حمله في أمتعة، قال هذا والله سبحانه وتعالى أعلم. Èngèn la yâ, bhârâng bânnè bhâjâng, kèng èpadâ'aghi bhâjâng bi' ulama apa? Sojud sokkor bân sojud tilawah. Èngèn yâ. Dhâggi' maghrib tanya'aghi mèko. Maghrib tanya'aghi. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام المصنف ابن قاسم الوزي رحمه الله تعالى. Apa polè, Khalid? قال وتصرف المريض فيما زاد على الثلث موقوف على إجازة الورثة. Dhinèng marèntana otabâ kalakowanna orèng sè songkan, orèng songkan, songkan sèdhâ sè maksod, songkan sè pas langsung matè. Songkan sè lo' sehat polè pas langsung sèdhâ. Kritis. Dâremma tasarruf, tasarruf ko transaksina. Aberri' tana ka ana' potona, aberri' tana wakaf ka orèng, abâng la, ha? Dâremma dârâ. Fima zada ala tsulusi, è dâlem bârâng sè lebbi pana bârâng attas sapertellona dhi'-andhi', mauqufun panèka èkandhekaghin attas èdina ahli waris. Fa in ajazu zaida ala tsulusi sah, maka lamon ngèdinin pasal ahli waris dâ' sè lebbi attas sapertellon, maka sah. Wa illa fala. Bân lamon ta' ngèdinin, maka bhunten. Wa ijazatul waratsati wa raddihim halal maradi la yu'tabarani. Wa innama yu'tabaru dzalika min ba'dihi. Qala hadza wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Jadi, kalun. Orèng rè kèna mon sakè', arè sè maksod wa tasarruful maridi fima zada ala tsulusi mauqufun ala ijazatil waratsati. Apa artèna dhâbu rèya? Orèng rè kèna mon sakè', maradul maut, èkoca' maradul maut. Apa maradul maut? Songkan sè lo' sehat polè pas sèdhâ. Maka ghellâ' sadhâjâ tindakannya sahubungan bân dhunnya, aberri', ajhuwâl, awakaf, awasiat, mon lebbi dâri sapertellon, maka ghellâ' èpending. Conto engko' dâri jârèya. Tang kakaja'an 300 juta. Bârâmpa, Tafid? 300 juta. Engko' makè sakè', naudzubillah, sakè' sè pas matè. Silahkan. Apanya, awasiat, aro cong bâghi dâ' langghâr, aro cong tang lambi bâghi dâ' orèng tatangghâ, aro tang sapè bâghi dâ' madrasah, aro tang tana sabâ' ka masjid, silahkan. Asal lo' ollè lebbi dâri 100 juta. Arè sapertellon nyamana. Karena kakaja'an engko' kabbhi total 300 juta. Silahkan selama 100 rè kèna bâghi ka orèng, wasiat bâghi ka rèya, èyatorè. Ngartè? Kèng mon lebbi dâri 100, lo' ollè. Stop. Conto, tang kakaja'an 300 juta. Engko' sakè', la sakè' la, naudzubillah pas matè. Salama sakè' sabulân, 2 bulân sabellunna sèdhâ ko' messen, "Cong, tang sapè bâ' dissa. Tang tana bâghi masjid. Tana sè bâdâ mondhuk bâghi dâ' ka mondhuk." Wasiat la rè arè bâghi. Ahibah sopona. Silahkan. Kor jhâ' lebbi 100 juta. Mon lebbi dâri 100 juta karena tang pèssè 300 juta, mon lebbi dâri 100 juta, lo' ollè. Bânnè langsung lo' sah, bânnè. Kèng apencang ahli waris, tang na'-ana' sepakat, maka silahkan lanjutaghi. Dhâddhi, sandhâ matè, sandhâ sèdhâ ko' dhâggi', bi' tang na' poto angguwâ, "Aduh, wasiat bapa', wasiat bapa' kabbhi." Sanèrèken saparo dâri wasiat lebbi dâri sapertellona dirham. Engko' wasiat lèma bighi', 10. Sè lèma lebbi dâri 100 juta la. Dâremma pending kabbhi. Pending kabbhi, artè apencang ahli waris. Mon ahli waris setuju, silahkan bâghi. Mon ahli waris lo' setuju, la, lo' ollè, tepung bâbâi tirka. Artè, karena dhâbuna Kanjeng Nabi lambâ' bâdâ sahabat sèdhâ bi' Rasulullah èyèntarè. Kanjeng Nabi atinggal apoto, na' potona kakè, ka'dinto Kanjeng Nabi pas tinggal bânnya'. Awasiat bânnya', awasiat amarosan bâghi ka orèng sadhâka bânnya'. Bi' Kanjeng Nabi na' potona kèngèn, dhâggi' kakè adâ' tirka dâ. Èpatoron polè bi' sahabat, "Arè ghi' bânnya' ka orèng kakè, na' potona kèngèn." Patoron polè, sapa kadhi sapertellon. Iyâ, sapertellon, kèng sapertellon rè bânnya' kè, dhâbuna Kanjeng Nabi. "Wa tsulusu katsir," dhâbuna Rasulullah. Dhâddhi mon kor lo' sampè' sapertellon, silahkan sadhâka, silahkan rèya. Mon sampè' lebbi dâri sapertellon, èpending kasanna, apencang èdina ahli waris. Arapa? Pon rè sakè', sakè' sè pas matèya. Amma dhi'-odi' nga' kakè, dâ. Nga' hat-sehat nga' engko' bi' kakè. Bâghi orèng kabbhi lo' arapa. Bâghi kabbhi lo' arapa. Tapi ketika kita sakè', maradul maut, sè ca'na arebbhân akal lo' kèra odi' polè, è dinna' sarè'at peduli dâ' na' poto. Jhâ' bâghi orèng kabbhi, la. Na' potona tako' mèskèn. Kanjeng Nabi neng ma'nana dhâbuna, "Adhina na' poto è dâlem kabâdâ'ân andi' lebbi utama ètèmbhâng adhina na' poto è dâlem kabâdâ'ân mèskèn, ngemmès bârâ' tèmor." Artè, qala hadza, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Kecuali na' potona bâdâ sè, apa nyamana, engko' awasiat karena, apa nyamana, lo' sampè', tang kakaja'an 300. Engko' awasiat sampè' 200. Karè 100 onto' na' poto. Èncang hokom, mon lebbi dâri sapertellon èpèndhing apa èncang ahli waris. Tang na' ahli waris bâdâ sè bhâji', bâdâ sè lo' bâlik, bâdâ yatim, bâdâ remma. Ambu, ambu, losa, yâ. Losa 100, karena na' poto lo' sabâgiyân dâri ahli waris, bâdâ sè yatim, lo' nèngghâla, lo' nèngghâla èdina. Dhâddhi ta' sah, cokop sapertellon, sè du pertellon sabâ' dâ' tirka. قال هذا والله سبحانه وتعالى أعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وفقهنا في الدين واجعلنا علماء عاملين هداة مهتدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما جهلنا. اللهم لا تقطعنا عن العلم بقاطع، لا تمنعنا عنه بمانع، واكفنا شر القواطع والموانع. أغننا بالعلم، زينا بالحلم، أكرمنا بالتقوى، جملنا بالعافية في الدين والدنيا والآخرة، رب العالمين. رب اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وارحمهم كما ربونا صغارا. احفظ أبناءنا وأولادنا وطلابنا وخدامنا وأصحابنا وهؤلاء المتابعون المشاهدون، احفظ أمورهم يا الله، وتول أمورهم يا أكرم الأكرمين. اللهم ارزقهم رزقا حلالا كثيرا. اللهم ارزقهم حياة طيبة سعيدة في الدارين، وارزق كل واحد منهم زوجا صالحا كريما تقيا وذرية صالحين علماء عاملين يا رب العالمين. اللهم ارزقهم مكارم الأخلاق، أصلح فاسدهم واهد ضالهم يا رب العالمين. اللهم من كان منهم مريضا فاشفهم شفاء كاملا لا يغادر سقما ولا ألما. ومن كان منهم حاملا فأخرج جنينه في وقته سهيلا سليما، سهيلا سليما، لا عسيرا ولا كذابا يا أكرم الأكرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين بأسرار الفاتحة. Ayo keluar. Ada majahri, Dara. Minggu lano, Dara. Ayo, istirahat, Dara. Saya bersih, saya bersih, nah. Eneng-eneng. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Khair, insyaallah. Selamat, selamat pagi, ikhwan. Selamat pagi semuanya. Amin kabbhi, Macan Kumbang, Romli, Palma, Ayu Amalia, Roni. Selamat pagi semua. Selamat beraktivitas. Hari Minggu berkah. Èngghi, sapora tarètan, kami punya waktu setengah jam èngghi. Kaulâ nangghing mangkat bâdâ rapat mangkèn. Bâdâ rapat è kiyaè ka'dinto, kaulâ nangghing apolong. Nyo'on sapora. Ètolong, ah. Ayo. Aduh, Allah. Sabâ', Dara. Bâdâ faèdah, bâdâ napa kabhâr, ya, Pren? Beri kami kabar. Angling Darmo, Kumbara, marhaban. Amalia. Ayo, rapa ama bhânta laèn, ama. Engko' terro carèta apa masukan. Masa hokom malolo, am. Ta' ollè, ghi' ta' ollè. Tidak boleh. Punya anak yatim tidak boleh dipinjam.